Tarik 11 na. Inao sei pau. Pakit ta do. Amin. Sei tunia inao pau Ginlinlal. ST Ginlinlal. John Ginlinlal Haokip hi athi dan het dan an themkhat in sei o. Insung miten het nom diu tahsan amin na. Ahi chat vang chu ipi ahi chu akihe pon na, ama thi dan hi ipi jeh a thi ahi chu akichen chat chu um pon ahi in tu ta dia tua, postmortem a akihet dan a chu Nipah virus kiti pen hi, hiche a hi, hiche hi angoh ahi. Ahi in ama ahung dammo patna hi ahile class alahna uva pat a, a class lahna uva pat a hung dammo, aluchangna hung khosih in. MI room a sol, MI room a che a lou aneh le. Lou aneh jou a pat a chu nilhah langa hi lal cheh cheh a, atahsa a hi kithah tabang khosih. Ta chu hung doh phat na hi MH a pu, a pu le MH a. Tia chu. Na ICU a pu lut pai u le. Hai jou talou va thi pai ta ama hi. Jan pung 11 vel a thi. Oh, jan pung 11 vel a na. Le tua, chulai a, Kuki chate ho. Ahung op ho hi koi koi ho hi vam? Tua, ahung op ho hi Kuki Inpi Meghalaya ahi in, chule KWS Shillong ahi in, lamkai ho. Chule KWS Happy Valley Church lamkai ho ahi in, chule KSO ahi. ARC nute jong ham? ARC nute ho jong ahung vil u ahi, abon a amaho jong hung jao ve. Oh, oh. Ahile tua hi, hoilanga poh ding ti ham, koi koi na jui diu ham, iti le, akipat doh diu ham, chule iti phat lhung diu ham ti sei thei dem? Akipat doh diu hi tua hi program anei diu ahi in, sipai sunga pat a, officer lin lin ho hung diu. Pahvui, achunga, along chunga pahvui akoi diu. Ti chu rit charai diu ahi in, ti jou phat le, akichai phat le, eiho society ho in program chomkhat inei diu, ti jou phat le, MH mama hi moma kikoi kit ding ahi in. Oh, moma koi kit ding na. Moma kikoi kit ding jing le, jingkal le. A in langa dinga ahin po diu, Manipur a dinga po diu ahi in, apo ding hi, Meitei ho mi ni in ahin po diu ahi in, Imphal Airport chan. Chule Imphal Airport na pat a, 165 TA ho in, ana lah diu. Tol, ipi ta? Tolbung. Tolbung chan na? Tolbung chan. Tolbung chan hi athah teni jong hin, Meitei teni jong hin, Tolbung chan kathah diu. Kholanga vang chu, kholanga ho. Eiho, insung mi na? Insung mite jong hi pon tin sipai ho mama in. Oh. Akingansi um di hi. Tu chan a vang koi kingansi ham ti chu. Oh. Akihe nai hi e. Sipai ho kikhot lheh diu ti nei chu na. Police ham, ahilou le army ho ham. Kikhot lheh diu chu ta le, hiche a, kholanga pat a pu ho chun a in chan u a kathah diu hitai. Avuina kin ho jong chu amaho nan bol diu hitai. Atu ti le, thinglhang lang, Phaipijang chan chu apolut diu ti nei chu na. Apha e, atu ti le, insung mite hon tunia, report hung kibol mun tina, sopi u le naote hon. Tia, report hung kibol hi ilungu. Jole, ana boi khan tin, athi dan ipi thi ham ti ho. Jole lungboi khau hitin chia chu, hiche YouTube neocha hung kibol ahi in. Hiche hi, eiho sepai ipan uva chu, ipi jongle,